Ćao ljudi, danas igramo Robloxa. Zazanci čisto onako na serveru. Sa mnom Leon. I on ima JT channel. Evo ga tu pored mene, tako da možemo početi. Leone, ajmo da ih dignemo gore u vis. Da postavljamo blokove u vis. Ajmo da podižemo blokove u vis i da izezamo. Ajde da i iskopamo ovdje sve. What? A nije, tek se sponu, daj mi postavi drvo. Nek stoji. Aj, pade. Leone, kilaj ga, Leone. Idemo skroz dodole. Dođi kod mene. Ajde, bolan, diži se. Sad ćemo im server cijeli izveznut. Idemo, gledajte sad ovo, ljudi. Ode cijeli server. Ode, što bi rekli, u PME. Pa sad ovo. Evo je Leon. Ajde, i digni se skroz gore, ajde i ti. Stani pored mene ovdje. Pa evo ovdje otprilike. Aj, napravit ću ja stepence. Čekaj. Aj, padu i ja. Evo ove stepence, Leone, prati me. Evo ove gore stepence. Op, zamalo. Makse! Leone! Bježi dol da to uništim. Neko nas gađa, bježi gore sad, bježi gore. Sakri se. Aj, fuck! Ubit će me. Umro sam. Ne. A, vidim. Aj gore, bježi gore. Ne! Frajer mi uništio blok na kojem sam stojao. Joj, šta ovo i rade, konjevi. Stani, brate. Nemoj postavljati spawner, brate. Gdje si sad, ne znam. Imam bombu. Sad ćemo ljude izazamo na serveru. Ja. A vidiš ti gdje sam ja? A evo je kod mene. Čačkanove, jesu to ti? Aj vamo, napravit ću put.
Ajde, dođi. O, eto. Leone, stavi mi spawner za... sad ću baciti bombu. Ne! Bježi! Sad ću ja njoj bombu bacit. Jebem ti familiju. Aj, bombu! Leone! Sad ću ja uzeti vamo spawner za Zolju. Neće mi ništa. Fiksira. Peš ovdje. Leone, negdje sam se sakrio. Je, ljudi. O, evo, tražim spawner. Ne jebote, nešto sam zajebo, odo se kill. Čekaj da ja sebe ubijem. Ljudi, izvinite ako se jako čulo. Evo. Čekaj, stani da skočim. Aj, ljudi, se zacije na server. Vozaj, Leone. Zar može? Ne, pao sam. Dođi ponovo. Spusti ga malo dole. Stvar, čekaj, ja ću se popet. Jebote, neko me uništava. Eto me, Leone. Evo ga. Aj, ljudi, evo nas. Leone nas vozi, bježi, Leone. A ja ću ovdje praviti puteve. Ja se pravim put. Leone, ti si otišao van mape. Ne! Nešto mi malo zalagalo. Evo, napravio. Ja. Kako bježanje? Aj ti malo nazad još. Ne, nazad, vamo. Eto. Ne. Joj, kako ovo van mape jebote? Ajde. Stani ba jebote Tito. Evo. Čekaj, odu s ovog brda vamo. Ne! Nemoj se približavat. Eka ba šta se prepu. I ništa li to bilo to što se tiče ovog klipa, vidimo se u sljedećem, do tada.